Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 1:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, ti matukũ 2 mweinĩ wa 11 mwakanĩ 2022. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, na ĩndĩ etha ndũnatinda ũndũ ĩvangĩte nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtũkwaĩlĩlya mũthenya waku kwa kũmanyĩthya maũndũ ala methĩwa maikĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wambĩta Veronica Syombua, nĩngwĩtĩka Sharon Ndinda nĩwakwĩtha aitũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkumbanĩsye maũvoo makonetye Mũsumbĩ William Ruto kwoloota aandĩki a tene ka mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Maũvoo angĩ makonetye gavana wa kaunti ya Masakũ kũkindĩlĩĩla kana nũkwĩthĩwa aithũkũma na silikalĩ nene kũuna mwene nthĩ, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ. Katwamba ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wavinya kũkindĩlĩĩla ta ũkũthũkũma na silikalĩ nene kwa vakuvĩ. Jonathan Mweke na Terry Mbaika kwolootwa nĩ mũsumbĩ ta aandĩki atĩnĩka. Atongoi kwendeka mathũkũme mwene nthĩ kwa vamwe vate ngusanĩsyo. Mũsumbĩ kwasya Kenya ta ĩkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mũuo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũtambanie ĩmwe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathana kũthũkũma mwene nthĩ. Ndeto ii aineenea sokonĩ wa Matuu ĩvinda yĩla ĩseso ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ ward syonthe syĩ 40 yĩendee kauntinĩ ya Masakũ. O ĩngĩ Wavinya nĩwasya ta ũkũthĩnĩkĩa maũndũ ala mavinyĩĩe mwene nthĩ mbee nthĩnĩ wa ũtongoi wake, aithingĩlĩĩla ta ũkũthũkũma na silikalĩ nene kwa vakuvĩ kwa vata wa kũmũuna mwene nthĩ wa Masakũ. Ĩvindanĩ yĩu nĩwanyaĩĩkĩsya masukulu kauta lĩu wa mana vala wakũlya ene nthĩ kũsembany'a na mbua ĩla yambĩĩe kua kenda mavikĩĩe na kũĩma. Josephat Musimi nũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Gavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwaweta kana ene nthĩ yu makethĩawa na kĩvalũa kya kũsyaĩĩsya kwa vakuvĩ mĩlati ĩla ĩkwĩthĩwa yambĩlĩĩlw'a nĩ silikalĩ ya kaunti sikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya umĩlu nthĩnĩ wa mĩlati ĩsu na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathũkũmwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Katiba yetu inasema kabla hatujawafanyia watu ile kazi, lazima tuende kwao kwa ground, tuende tu confirm na wao zile vitu wanataka zifanywe. Leo nimekuja hapa kukutana na nyinyi, munipatie mahitaji yenu. Hayo mahitaji yenu mkinipatia, niende nitengeneze strategic plan ya miaka 5. Kila mwaka tutakuwa tukijua Kithimani Ward, huu mwaka tutafanya project number 1, 2, 3. Mwaka wa pili, 3, 4, 5. Hivyo mpaka tufikie ile target tunataka. Mumenipatia priorities, lakini kwanza tuta prioritize 10 for the 5 years, zile muhimu. Mwandu Wavinya Ndeti eneena kũya Matuu nĩ kĩlio mbunge kya Yatta nthĩnĩ wa ũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa ũndũ mekũvangĩthya nzĩa mbaĩlu ya kũvikĩwa nĩ maendeeo ma kaunti. Wavinya aelesya kana komitii sya kũũngamĩa mĩlati ĩĩ ya kaunti ikasavaw'a vau na kũũngamĩwa nĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩu vala mũlati ũsu ũkwambĩlĩĩlw'a. Tutatengeneza committees zile za kuangalia hizo projects kwa ground. Project ikienda vibaya, wewe kama mwananchi, hata wewe utakuja kuniambia kama uko kwa hiyo committee, kwa nini hiyo project imeenda vibaya. Sio kupatia Wavinya kazi peke yake. Tutatengeneza committees, msimamie hizo kazi na mukue answerable, kwa sababu hizo vitu ni zenu. Ĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana kĩĩ kĩĩthĩwa kĩilenga kũete mbesa mũvukonĩ kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũmulĩka makontrakta ala maleelaa nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na ala angangany'a. Ngavana ũũ wa kelĩ wa kaunti ya Masakũ ĩngĩ nĩwaelesya kana maũndũ asu manenganwa nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu na ũla ũendeeye kana public participation nũkwĩthĩwa ainenga yanya ya mbee aithingĩlĩĩla etha ithũkũmana na silikalĩ nene ũtongoinĩ wake Mũsumbĩ William Ruto kwa vakuvĩ nĩ kana kũete maendeeo kũla kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Mheshimiwa Ruto, ulipochaguliwa president, Sasa wewe ni president wa kila mtu Kenya. Mimi nilipochaguliwa gavana wa Machakos, mimi ni gavana wa kila mtu Machakos. Wale watu unafanyia, ndio wale watu nafanyia Machakos County, ndio mimi ninawafanyia. Hawa watu wote ni wetu, na lazima resources zote za serikali, especially za county government ya Machakos, zikuje katika county government ya Machakos kutoka national government. Na sisi kama watu wa county government of Machakos, tukipata pesa zetu katika county government ya Machakos, tutatumia pesa zetu vizuri. Yale yote tumeongea hapa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanya. Tutembee pamoja, tushirikiane pia na serikali kuu, na nataka kuwarudishia shukrani. Wamenipatia boreholes 12 wanitengenezee katika Machakos County. Mimi nashukuru sana, tutaendelea kufanya na ninyi. Watu wa Machakos wameshukuru. Endeleeni na kutusaidia, mnajua huku pia ni dry. It is a nasal area, kwa hivyo angalieni pia kama kuna mambo mengine mnaweza kutufanyia, hata sisi tukijaribu, watu wetu waweze kusonga. Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea kũnengane ũtethyo kwĩ ene nthĩ nĩ kenda kũlũngya ũkya na nzaa, aimakũlya malike mĩũndanĩ na kũĩma nĩ kumana na mbua nguvĩ ila siendee. Nasikia watu wengi wakisema, mnaambiwa mvua ni fupi, na wengine wanasema hawatapanda. Mi nataka kuambia watu wa Machakos na Kenya, wa jamani, tupande. You never know. Mvua ni ya Mungu bwana. Nakumbuka kuna wakati tuliambiwa hakutanyesha, kukanyesha El Nino. Kila mtu apande. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwooloota andũ 51 kũtw'ĩka aandĩki atĩnĩka mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, vala ũla ũneetasya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui na kyama kya UDA, Jonathan Mweke, woolootwa mwanyanĩ wa PS mũvĩanĩ wa amũika na mathaũ, vala nake ũla ũnokitĩa ũyumbe wa Kaiti na kyama kya UDA, Teresia Mbaika, woolootwa ta mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko. Angĩ ala makwataa myanya ya ũandĩki wa ũtĩnĩka kuma Ũkamba nĩ Veronica Mweni Nduva mũvĩanĩ wa mĩvae na Josephat Mũtavi mũthiani wa Social Protection and Senior Citizens Affairs. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩno. Savalĩ ndaasa ya kũmantha andĩki ma kũtũa 51 mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ĩla yambĩĩisye mbee wa mwei ũmwe na nusu mĩvĩtu nĩyavikie mũthya wa kelĩ ũũ. Savalĩ ĩĩ ĩtila mĩuke mbee wa andũ 9,000 ala mausũĩtye myanya ĩĩ kũvikĩa kũvingwa kwa yĩseso matukũ 27 ma mwei wa kenda mwakanĩ ũũ, vala katĩ wa andũ 9,154 ala mausũĩtye myanya ĩĩ andũ 585 nĩmo makwatie lĩngĩlya wa kwĩtwa syĩkalonĩ sya kũthungulũlwa kana interviews ila syatwaĩwe katĩkatĩ wa matukũ 12 na matukũ 22 ma mwei mũvĩtu wa 10 nĩ nzama ya Public Service Commission. Nzama ĩĩ ĩtila masyĩtwa aa kwa ĩvinda yĩngĩ kũvikĩa andũ 250 masyĩtwa ala kyumwa kĩvĩtu mananenganw'a kwa President William Ruto kwolota andũ ala ũkwenda. Mĩthenya thanthatũ ĩtina wa kĩĩ, President William Ruto aivĩtũkĩthya masyĩtwa ma andũ 51 ma andĩki ma kũtũa, masyĩtwa ala wanengana kwa mbunge nene nĩ kana kũthũimwa mbee wa kũĩthya kĩthitũ kya ovisi na kwambĩĩsya wĩa. Katĩ wa masyĩtwa aa, ĩlembeta ya Ũkamba yoneka kũketha vanene vala yakwata myanya ĩna ĩla yaanĩtw'e kaũntĩnĩ itatũ sya ĩlembeta yĩĩ, ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Terry Mbaika, aiketha vanene kwa kũnewa mwanya wa mũandĩki wa kũtũa ovisinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Julius Korir, ũla waĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na 2017, na ũnokitĩe ũngavana wa kaũntĩ ĩĩ ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mweke. Na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ, vala yu nĩ ũmwe katĩ wa andĩki elĩ ma kũtũa ala masakũa mũvĩanĩ wa maũndũ ma mathaũ na amũika, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Katĩ wa angĩ kuma Ũkambanĩ ala makwata myanya ĩĩ evo Veronica Mweni Nduva, ũla nĩ mũandĩki wa kũtũa mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Amos Gathesha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana leba, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Esther Ng'ero na Aurelia Rono namo maikwata ũthei wa kwĩthĩwa me andĩki ma kũtwa ovisinĩ wa minista mũnene Musalia Mudavadi. Mũvea wa ũseseei wa nthĩ nene naw'o ũikwata andĩki ma kũtwa atatũ, evo Professor Julius Bitok, Caroline Nyawira na Raymond Omolo. Patrick Mariro ayũkĩla kwĩthwa nowe mũandĩki wa kũtwa oka mũveanĩ wa ũseseei ũla ũtongoew'e nĩ ũla nĩ mũyumbe wa Garissa Town, Adan Bare Duale. Mũvea wa kĩnandũ ũikwata andĩki elĩ ma kũtwa, evo Doctor Chris Kiptoo na James Muhati. Doctor Korir Sing'oei na Roselyn Njogu maikwata myanya mũveanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua. Mũvea wa itheka wĩkwata myanya ĩlĩ ya andĩki ma kũtwa, evo ũla ũnaĩ mũyumbe wa Lang'ata, Nixon Korir na Charles Inga. Mũvea wa ũkui na malelũ ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ seneta wa Elgeyo Marakwet, Onesmus Kipchumba Murkomen, naw'o wĩkwata andĩki elĩ ma kũtwa, Mohamed Dagar na Joseph Mungai Mbugua. Doctor Belio Kipsang nake aitũngĩwa mũveanĩ wa kĩsomo, vala ũkwĩthĩwa aitetheanĩsya na Esther Muhoria na Beatrice Nyang'ala. Harry Kimutai nake ayendeea kwĩthĩwa e mũandĩki wa kũtwa mũveanĩ wa nĩma, vala ũkwĩthĩwa aithũkũma na Philip Kelo Arsama. Eva suba. Na hapo imesama mimi. Patrick Kilemi na Susan Mageni mainewa mwanya mũveanĩ wa ngwatanĩo ya maũndũ ma kĩviasala kana cooperatives. Abubakar Hassan, Juma Muhwana na Alfred Kobundo mainewa mwanya mũveanĩ wa ũtandĩthya. Mũvea wa ũiiti wĩnewa andĩki elĩ ma kũtwa, Engineer Peter Tum na Doctor Josephine Mburu. Ũla wamĩkũmũkanĩlye naw'o ũinewa Professor Edward Kisiangani na Engineer John Kipchumba Tanui. Elijah Mwangi, Betsy Muthoni na Shedrack Mwandima mainewa mwanya mũveanĩ wa ũthwii wa nthĩ kana mining. Mũvea wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa syũa ũinewa Abdi Dubat na Idris Dogota. Alex Wachira na Mohamed Liban mainewa mũvea wa mwaki na mauta. Mũvea wa kĩw'ũ ũinewa andĩki elĩ ma kũtwa, Doctor Paul Rono na Gitonga Mugambi. Mũvea wa ũtalii na nyamũ naw'o ũinewa Mohamed Bashir, Sylvia Muhoro na John Ololtuaa. Naw'o mũvea wa mawĩthyũlũlũko ũinewa Ephandas Kimutho na Festus Ng'eno. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Titiana na ngewa ĩsu ya Kennedy Mulinge, ayumbe mũlengonĩ wa Kenya Kwanza nĩmakathĩa ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto kũnenga ĩlembeta ya Ũkamba myanya ĩngĩ nthĩnĩ wa maminista ma kũtũa nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista. Vala twĩ ũmũnthĩ, myanya ĩna yavikĩĩa kũnenganwe Ũkambanĩ, vala Mũsumbĩ William Ruto wolotaa andũ asu, na ĩndĩ ĩno ayumbe aa measya kana Mũsumbĩ William Ruto nĩ mũndũ wa watho na kwĩanĩsya. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Ayumbe mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba yu nĩmaumya ngatho mbingĩ kwa President William Ruto kwa kũnenga Ũkamba myanya ĩngĩ mingĩ ya maminista ma kũtũa nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Kwa ĩvindanĩ ya kelĩ ĩtina wa kũtũnenge mawaziri, ũmũnthĩ ũũ nĩwatũnenge PS kuma Makueni, mwĩĩtu witũ wĩtawa Terry Mbaika kuma kũya Kaiti, nĩwatũnenge PS kuma Kitui, ũla ũnetasya gavana na waĩ deputy governor wa Ilovi, mũnyanyae witũ wĩtawa Jonathan Mweke, na mwanake ũngĩ witũ wa kũya Masakũ, nake vile vile nĩwatw'ĩkĩthw'a permanent secretary wa Labour. Na mwĩĩtu witũ wĩtawa Veronica Nduva, ũla ũthũkũmaa katika embassy ya US, na ũkũnĩte wĩa mwingĩ mũno wa civil society, ma NGO, civic education. Vile vile nake atw'ĩkĩthw'a nĩwe PS wa maũndũ ma affirmative action, ala mekũhusu aka, mekũhusu disabled, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na tũtũngĩe mũsumbĩ mũvea nũndũ ivĩla isu aendee na ũtũnenge, tũnamũkũnĩa kula mbingĩ. Twĩw'a twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ kwa nzĩa syonthe, twĩw'a twĩ recognized katika silikalĩ. Nĩkũlya Akamba ma support silikalĩ ya Mheshimiwa Ruto nũndũ tayari nĩwonanisye kw'oko kwa kwenda kũ walk this journey na Akamba, na nĩmambĩĩe realize syĩndũ ila ũnawetaa, anawetaa syaw'o. Nũndũ ithyĩ Akamba etha twanewa PS ina, nĩtweekwa nesa. Makueni manewa ũmwe, Kitui manewa ũmwe, Machakos manewa elĩ. Ithyĩ nĩona teew'a mũyo nũndũ tene tĩinatwaa twĩ silikalĩnĩ. Maineenea vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ Ilovi, nĩmaweta ti kĩndũ o kya kawaida kwa President Ruto kũnenga mbaĩ ĩĩ myanya ĩna silikalĩnĩ yake ĩũlũ wa ĩngĩ ĩtatũ ya maminista ala manavĩthiw'e kyumwanĩ kĩvĩtu, wonany'o wa ũndũ we wendete mbaĩ ya Mũkamba. Meko make maendee na kũtũ vindicate ala tũnamũsapotia kwa vinya mwingĩ mũno. Andũ nĩamea Ruto nĩ mũndũ mũseo. Ndavw'aa masyĩtwa ala ũwetanĩaw'a namo. Na mũndũ amanyĩkaa kwa meka make. Lakini nenda mũkũne visa wa kĩla yu kĩendee kya silikalĩ nanengani, tũnamĩnengie only 25% support. Na mũsumbĩ ũla ũlikile ethwa e generous enough, atũnenga maminista elĩ na atũnenga PS, ama PS ana. Wenda nĩ imagine kana ona ta eke silikalĩ ya angĩ nĩnalikile. Wenda tũmane, makwatĩte percentage nene, maybe mayĩsa ũvikĩĩa kũtũnenga myanya ĩla tũnengetwe ya kĩsilikalĩ. Ũnengani wa myanya ĩĩ ya maminista kwa ataalamu ma kĩũteti wĩthĩĩtwe ũisiw'a ta ũmwe wĩna kĩeleelo kya kũtanĩthya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba metho ma kyama kya UDA na President William Ruto masyaĩĩsye kulanĩ nene sya kĩvĩla kya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. Na twenda ũnengane assurance kwa Akamba kana bado kw'oko kwa Mheshimiwa William Ruto nĩkũendeea na kũextend kwona more and more Kambas melikĩte silikalĩnĩ. Tũendee na mbee, o twĩkũlya mũsumbĩ, ĩvinda yavikĩĩa ya maparastatal, ma chairman, ĩvinda yavikĩĩa ya maambassador katika ministry ĩla ĩnengetwe Governor Alfred Waziri yu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwakwata maambassador, vile vile nĩtwakwata ma chairman na madirector ma parastatals na ma CEO ma parastatal isu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyasyoka vala yatũaa silikalĩnĩ. Kwoou nĩvoya vonthe vala Mũkamba ũĩ, asapoti silikalĩ ĩno ya His Excellency Samuel Ruto, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaendeea nesa. Na ĩnĩsĩ tũkũendeea na ũnewa ma ambassadors, nũtũũnewa ma CAS, na appointment yonthe ya silikalĩ ĩno ũkethĩaa Mũkamba ataũmisi vau. Aa ana yu meĩthĩwa maikwatana na Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza, Mwandu Penina Malonza, minista mũvĩanĩ wa ũtalii, na ĩndĩ Mwandu Monica Juma, ũla nĩ mũtai maũndũnĩ ma mũuo wa nthĩ, kũkitĩa mwanya wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o maendee kũthũkũma nthĩ nima. Ala manengwa ivĩla nĩ kongole, nĩ congratulations. Mooka mbungenĩ, nĩtũũmavĩtũkĩthya. Ĩndĩ tũnavĩtũkĩthisye ala angĩ mananengetwe ivĩla sya ũminista, tũmavĩtũkĩthye, nĩtũkwambĩa ũneena na ayumbe, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwamavĩtũkĩthya. Na kũ vai kĩtumi kya twĩthwa na andũ me katika places of influence, na ĩthĩa Mũkamba nũkũthĩnĩka, nũndũ Akamba ala mamina ũlika vu, meũlika on their own behalf peke yake. Melika vu kenda wĩse ĩthĩa kw'oko kwoo nĩ kwa touch Akamba ala angĩ twĩ namo katika region sitũ, o mai touch other Kenyans, nũndũ role yoo extended to the whole country. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Atongoi nĩmakũlw'a mathũkũme me mwamba kũsũngĩa mathĩna ma mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtuũko na ũla wa silikalĩ nene. Ũu ũineenwa nĩ MCA wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Mbuva Muli, ũla waweta kana ĩtina wa ngusanĩsyo kwoneka nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu na ĩngĩ ĩvinda ya ũteti, yu atongoi nĩmaĩle ũtũmĩa ĩvuso yoo kũkwatĩanĩa ene nthĩ na kũĩkĩĩthya ala matanavikĩĩa ũkwata myanya nĩmooswa o ũndũ ũmwe na mwene nthĩ ala angĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ amemba kauta kuma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ala maweta nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa ũtongoi na ũthũkũmi wake. Boniface Mutisya nũkũtũvuvĩa. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya mboya na kya ũmatũngĩa ene nthĩ mũvea kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Koethei Kangundo, MCA wa kĩsio kĩĩ Charles Mbuva nĩwamakũlya ene nthĩ mevetane na nzika ila itonya ũmaany'a nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũtongoi. Aiweta kana masindano ma kĩũteti nĩmavĩtĩtwe nĩ ĩvinda na no nginya namo ene nthĩ makatetheew'a kũkwata maendeeo. Tulikuwa tunashindana tukiwa wengi, na kwa sababu ni mashindano, watu wote pengine hawakunipigia mimi kura, lakini wakati tumemaliza kuchaguana, tamina ũnyuvana, ũla wasinda atw'ĩkaa mũtongoi wa andũ onthe. Kwa hivyo, kitu ya kwanza, I have brought leaders to the table, na hata viongozi wa siasa ambao tulikuwa tunashindana nao. Ĩngĩ nĩwamenda atongoi maikaendee kwongelanga nthũ sya kĩũteti kana ala manethĩĩtwe maisindana namo nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu, ĩndĩ kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũsonga na mbee na kwosa matambya ala matonya kũthũkũma mwene nthĩ namo. Pia tukiendelea na kuwafanyia wananchi kazi, andũ ala tunasindanaa kĩvĩla namo ti amaitha. Tavika vandũ tũithũkũma ene nthĩ, Kũndũ kũmwe tĩkathũkũmaa namo, nũndũ they are resourceful person na mena kĩlĩko. Wakati tumemaliza uongozi, tumemaliza uchaguzi, it is time now to move to the next level. No mbaka yu tũthi atũele ĩngĩ yĩ mbee, na atũele ĩngĩ yĩ mbee yu nĩ kũtetheesya andũ maitũ wĩa na kũete maendeeo isionĩ. Nĩtũkũeleanwa? Kwondũ ũu nĩngũka na mũvango na tũimũtũngĩanĩa nĩ kenda twose maũndũ ala mũkwenda twĩke. Kĩĩ aweta kĩkatetheesya maũndũ ma kĩ-maendeeo ethĩwa atongoi onthe makethĩwa maikony'a ene nthĩ na anyanyae moo na maũndũ ma kĩ-ũthũkũmi na kwĩthĩwa me anyanya ma vakuvĩ. Twĩ na vata, twĩ na project yĩ vaa Kawethei ĩtinda yĩnthĩny'a in terms of mobilization. Twona ĩla ũtetheew'a nĩ my brother Mũthũsi. So I will bring a all inclusive approach. Nĩete mũthũkũmĩle wa kũete andũ onthe mesanĩ. Nengĩ ngamakua nesa na heshima ĩ. Ĩla ĩngĩ tyo mambe amba ũweka. Mũtongoi wa mbee kũkwata ũneeni wake mbau nĩ MCA wa Kangundo ya ĩũlũ, vala nake waweta kana no nginya atongoi manewe ĩvinda yololo kũthũkũma mwene nthĩ. Ve kakundi twĩyĩtaa caucus, nũndũ nyie nĩ independent candidate, nake Mbuva nĩ single party member. Va mũndũ vatatia witũ. Kwoou nenda ũmwĩa, mũinanyuva mũndũ mũthũku, lakini nenyu mũikamũnenge ĩtheka. Nenda ũmũkany'e na kĩndũ kĩmwe, ũvoo wa tũviviti umano yu naw'o kana nĩmwenda ũthũkũma. Nĩw'o mbaitũ kana ti w'o? Kangundo yaasyoka na ĩtina, nĩneena ũu nĩ wa Kangundo vaa ĩũlũ syĩmanĩ. Ti sawa sawa? Ũvoo wa tũviviti twĩka ata? Mũeteei mavata ala matonya tũsomethye syana ũnĩ syĩthwa siilye vaa. Amemba angĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaendeea na ũkũlya ene nthĩ kũkwata atongoi mbau nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũthũkũmi, na ethĩwa no makethĩwa maimakwata mbau, no nginya maendeeo mavikĩe na ũvika kĩla vandũ. Ekũyũ nĩmesĩ ũsũvĩa athũkũmi moo. Akamba tũyĩsĩ ũsũvĩa. O mũndũ eka kĩndũ kanini, mũithi vandũ va ũvw'ĩka ĩvula, mũithi mũtangaasĩte. Ti w'o nĩngĩ? Ũũ ũtaeka anasyaĩtwe kũũ Ũkamba ndatw'ĩka mũsumbĩ. Mũlevi nini syĩndũ mbingĩ, lakini Ekũyũ mamũvw'ĩka na maya myaka mingĩ. Tienda mũvw'ĩke mwana ũũ wenyu ĩvula myaka ĩsu 5 mũfaidĩke. Na atongoi ala tũnengetwe nĩ Ngai, vai ũmwe wĩ na ũtũĩka wa ũĩ akamanyaa kĩla kĩendee kĩla kĩsio. Mũtongoi atw'ĩĩkawa nĩ andũ ala mamũtũmĩte kana mamũnengete mwanya wa ũmatongoesya. Kyakwa ti kũmũkũlya kana mũtonya ũtw'ĩka mũtongoi witũ, mũtongoi Mbuva, nũndũ wa kwĩthĩwa ndesĩ kĩla kĩndũ kyonthe kya Kangundo West, lakini twĩ vamwe nake twamũnenga mawoni, tũkũia twone nthĩ na aitũthi, aitũ represent kũla tũtatonya ũvikĩa. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya, nĩtũkwata ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ nĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ na maũvoo angĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩte transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathana ta nthĩ no nginya mũuo ũkathingĩlĩĩlwa kĩla ĩvinda, na mũno ĩla nthĩ ndũi sya East Africa syeethĩwa na ũvungũlu wa mũuo. Ayasya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua ta syĩ na wĩa wa kũkwatany'a na kũmina ngusanĩsyo na kaũ ũla ũvataa maendeeo methĩwa. Josephat Mũsyĩmi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa na kũendeea kwĩw'a kĩĩo kya nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua kwa kũĩmĩa mũuo, o ũndũ ũmwe na kũete ũmwe nthĩnĩ wa nthĩ ingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Together with our brother, the President of DRC, we have agreed on the framework under which Kenya is going to work with the DRC forces for the purposes of disarmament, for the purposes of ensuring that civilians are protected, and for giving a real chance to the people of DRC to work with their brothers and sisters in the East Africa Community and in the wider context of the Africa Continental Free Trade Area and our continent. Ĩngĩ nĩwongela kwasya kana nthĩ sya vaa Africa ya umĩlonĩ wa sua syĩ na ũndũ wa kwĩka kũthũkũma ĩmwe kwondũ wa kũmina ngusanĩsyo ila isiĩĩaa mwanya wa kwĩana kwa nthĩ isu sya Africa ya ũthũĩlonĩ wa sua. For years, peace has eluded the DRC on accounts of insecurity caused by armed groups and rebels who continue to target security agencies and civilian populations. This state of insecurity is of tremendous concern to humanity and to our region. Mũsumbĩ Ruto eneena kĩĩ kũya kĩganjonĩ kya Embakasi kavindanĩ kala wathasya imwe katĩ wa ita mathi nthĩ ya umĩlonĩ wa sua ya Democratic Republic of Congo, kana DRC, kũĩmĩa mũuo. Your Excellency, the success of this mission will be predicated majorly on the outcomes of the political and diplomatic track that demands for cessation of hostilities to create conditions for the disarmament of the armed groups. I want to assure you that I have done extensive consultations on this deployment, and in the last 48 hours, I have talked to the Secretary General of the United Nations, who has given his tacit approval of this mission. I have talked to the chair of the African Union, who also concurs under the African Union Peace and Security Council that this deployment is necessary and is important for regional peace and stability. Mũsumbĩ William Ruto ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩkũendeea kwonany'a ũtethyo woo nthĩnĩ wa waki na kũĩmĩa mũuo katĩkatĩ wa nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua, ĩngĩ aimenda maovisa aa ma ita sya KDF mathi makathũkũme nesa na kwĩanana na ũndũ mĩao ya wĩa woo ĩnĩkwasya. I am confident that you understand the immense nature of the mission you are about to embark on and the expectations that come with it. Your resolve to always execute your mandate, often in unforgiving situations and conditions, to the highest standard, has earned the Kenya Defence Forces accolades in missions abroad and ensured the same back home, thereby making Kenya a beacon of peace, freedom, and hope. I have assured the CDF of the government's firm support to the Kenya Defence Force in the excellent work you continue to do for our country in various fields. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa nĩmambĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na vala mekwĩkwatĩw'a kũthela matukũ 6 mweinĩ ũũ. Mawonany'o aa na ala me ungu wa mũvĩa wa ngwatanĩo ya ũĩmi kana Agricultural Society of Kenya methĩwa mainengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kwonany'a syĩndũ ila maseũvasya vatanĩ wa kũnenga ũmanyi kũla kwĩ ene nthĩ. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mawalany'o aa na ala methĩĩtwe matakũtwaĩĩsw'a kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ nĩ kumana na ũwau wa ĩkua ya corona nĩmambĩĩswe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kyelelo kya mwaka ũũ ne kũkĩlya ũĩmi, ũtandĩthya na ũtũĩka kana innovation maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ mevo amanyĩw'a nĩmavikie mawonany'onĩ aa kũsoma maũndũ kĩvathũkany'o mekonya ũĩmi, teknolongĩ, o vamwe na kwĩloela nyamũ sya kĩthekanĩ na ila syetetwe nĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, yĩ mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o na ĩla ĩeaa nyamũ sya kĩthekanĩ. As we want to partner with our clients, we want to reach out to the public and showcase what KWS does in our protected areas, in our national parks, in our national reserves, in our marine parks. And in this show, we've been able to bring in a number of live animals and birds and reptiles. We have some birds, we have the peacock. We also have several species of snakes that we want to showcase. And whoever is visiting us here will be able to see live snakes. We partnered with the people who are keeping snakes in their own farms because we encourage Kenyans who are able to keep wildlife. We encourage them to do wildlife farming, game farming in small scale and also in large scale, where if they have conservancies, they can also keep those wildlife in those areas. O na ũu wĩ vo, mũvĩa wa Kenya Ports Authority wĩ na kyelelo kya kwonany'a ũtũĩka woo, o vamwe na maũndũ ala mavikĩĩte kwaĩlya kĩ-maendeeo kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ kumana na ũthũkũmi wa mũvĩa ũũ wĩ vo kũambĩĩsw'a kwa port ya Lamu. We even have demonstrations. We've staged demonstrations for our documentation, diving activities, environment. So actually we are telling the story of KPA. The developments that actually have happened in the 2 years. In those 2 years, we have had COVID and past COVID, we have leveraged on automation to do our businesses. That's what we are talking about. We have also completed our phase 2 of container terminal. We are talking about that. We have commissioned Lamu Port. We are talking about that. We have progressed with Dongo Kundu. We are talking about that. Yeah, that is part of what is new in these 2 years. Kavindanĩ kau, wĩtano nĩwaumw'a kũla kwĩ aĩmi vaa nthĩ ya Kenya, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũsisya mbeũ ila itonya kũendany'a na isio ila makũtwaĩsya ũĩmi. Ũũ nĩ kwĩanana na Jeff Mulu kuma kambuninĩ wa mbeũ wa Seedco. Kwoou kĩeleelo kitũ nĩ twenda aĩmi mone mbeũ ii ila itonya kwĩka nesa kũya kwitũ Ũkamba, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmamanya mbeũ ila maĩle kwĩthĩa mevanda ĩvindanĩ yĩla maamũa kũvanda mboka, kana ĩla mekwenda ũvanda mbemba ĩvindanĩ ya mbua ta yĩĩ twambĩĩe. Okay, mbeũ ya mbemba mũno mũno tũseũvĩtye specific ya ĩla twĩtaa middle, twĩthĩaa na lowlands, middle na highlands. Na yu katika Seedco twĩ na mbeũ syĩkwĩtwa Sukura na Duma, ila nĩsyo isakwĩtwe kana mbeũ ila itonya kwaĩla nesa, especially ngalĩko sya Ũkamba. Na nĩ ũkunĩkĩli wĩkĩtwe ũkethĩa isu nĩsyo mbeũ ila specific tũnengane wĩsa kwĩthĩa andũ ala makũĩma ngalĩkonĩ sya Ũkamba, that is Kitui, Masaku, Makueni, na some parts sya Embu, Tharaka na Meru, kwĩthĩa no mavande mbemba isu, Sungura na Duma 43. Aĩmi ala me Ũkamba, raundi ũũ nĩtũmwetee mbeũ nzeo sya sukuma, cabbage, manyanya na mũchicha. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma mĩvae na ũthũkũmi wa ene nthĩ Aisha Jumwa nũumbũla mĩtũkĩ mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ nĩkũkunĩkĩlwa na ivikĩa na kwongelwa. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvika sukulunĩ wa Kenya School of Government Mombasa, nĩwaweta ũthũkũmi ta ũnatwaĩtw'e naĩ na nĩ ĩvinda ya kũseũvya maũndũ. Service is demoralized, which is true. I have listened to the PS and the managers in public service. Yeah, something needs to be done right from their salaries and other benefits that comes with their offices. So I think mine is to making sure that I have facilitated the conversation to making sure that we are getting a point of the public service being, the morale being revamped. Huduma Kenya program has worked wonders and I'm very much impressed. Na ndio maana nikasema ya kwamba siku 100 zinazokuja katika ofisi, mimi pamoja na hii timu yetu ya Huduma tuko na programs ambazo tutaenda kurun. Na ya kwanza ni ile ambayo nilitangaza juzi kwamba tumeongeza muda wa kuhudumia wananchi wa Kenya kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 1 usiku. Na pia hizi Huduma contact centers zote zitakuwa zinafanya kazi kutoka saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku kwa mfumo wa zamu. Watu watakuwa wanapokezana. Na pia vile vile tuko na mpango wa kuongeza huduma mashinani, kupeleka huduma mashinani kabisa. Na tutashirikiana na wajumbe wetu, tutawapatia mwelekeo na mwongozo wa ni vipi wanaweza kujenga huduma centers katika mashinani kabisa. Alafu zile platform na services ambazo serikali tumeshirikiana wizara kadhaa kuleta huduma kwa wananchi zikaweze kuwa katika mashinani kabisa. Hayo ndio malengo ya huduma. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tisonga na mbee, mũyumbe wa Matũngũlũ. Na ĩndĩ eka tũkavikĩe kũtiana na ngewa isu, tũsonge na mbee nĩngwĩthwa ndiũnengeleelya ĩũlũ wa mũyumbe wa Matũngũlũ. Mũndũũme ũmwe kwa ĩsyĩtwa Salim Nasoro, na ũla ũnakũkonanw'a na kũvithũkĩa ovisaa ũmwe wa volisi, nũvikiw'e mbee wa mũtwaĩĩsya wa makoani Mombasa, Martha Mũtukũ, vala ũleanile na ũtwi wa kana nĩwatwaĩĩsye kĩko kĩu kwĩ matukũ 29 mwainĩ mũthelu kĩsionĩ kya Kibokoni, na mwĩsilĩlwa ũsu aumw'a na bondi ya silingi 100,000, vala ĩkoani yĩu yĩkethukĩĩw'a matukũ 17 nĩ mwainĩ ũũ. Salim Nasoro, na ũla evikĩte mbee wa mũsili wa makoani mũnene kotinĩ wa Mombasa, Martha Mũtukũ, asikatĩtwe kwa ĩvĩtyo ya kũmũvithũkĩa ovisaa wa volisi, na vala wavikĩe kũleana na ĩvĩtyo yĩu. Salim asikatĩtwe kwa kũmũvithũkĩa ovisaa ũsu wa volisi kavindanĩ kala waendee na ũthũkũmi wake kũla kwĩ mwene nthĩ, vala koti waweta kana atwaĩsye mavĩtyo asu matukũ 29 mwainĩ wa 10 mwakanĩ ũũ kĩsionĩ kya Kibokoni, sub-kauntinĩ ya Mvita. Kwĩanana na records sya volisi, Nasoro nũkũweta kwĩthĩwa amũvithũkĩie Robert Kipchirchir kwa kũmũũma kw'oko kwake kwa aka kavindanĩ kala watwaĩsye ũthũkũmi wake ta ovisaa wa volisi kĩsionĩ kĩu kya Kibokoni. Salim nĩwavikĩie kũlekw'a kwa kĩmanza kya silingi 100,000, kana avikĩie kũĩva bondi ya kĩmanza kya silingi 200,000. Ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩsw'a matukũ 17 mwainĩ ũũ. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũũ kũendee na ũkũsĩ wa ngusanĩsyo katĩ wa ene ngalĩ sya matatũ na ngalĩ ingĩ sya ũkui mũthemba wa Probox. Yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene matatũ, Mamoa Sacco, Onesmus Kyalo, nĩwenda mĩvĩa ya kĩvathũkany'o ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũkui kũlikĩlĩĩla na kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu, vala waweta kana ngalĩ isu sya Probox syĩkua andũ aingĩ mbee wa ũndũ ivanĩĩwe. Ndaelesya kana o na iyaĩlĩte kwĩthĩwa wĩanĩ ũsu. Ũkalĩkonĩ ũũ ũngĩ, namo ene ngalĩ sya Probox maivinga mũno ũneeni wake, maelesya kana mena ũthasyo wa kũthũkũma kwĩanana na mĩao ya ũkui. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ vaa kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Onesmus Kyalo, ũla nĩ mwene kĩvĩla woo, nĩmaelesya kana ũthũkũmi woo nũlikĩlĩtwe nĩ ngalĩ ii mũthemba wa Probox, ila maweta kana syĩkuanĩa kũndũ kũla kũtaĩlĩte na kũkua akua kũvĩta ũndũ mavanĩĩwe. Mayelesya kana o na ĩngĩ maina mavalũa maũmetĩkĩlya kũtwaĩĩsya wĩa ũũ wa ũkui. Wĩa witũ ithyĩ ta ene matatũ nĩwĩthĩĩtwe wĩ affected mũno nĩ illegal PSVs ithi. Kĩndũ kya mbee, Probox ii syaĩle ĩntha iikua abiria, nũndũ waisya mekĩte insurance ila private, na mekuaa andũ 10, andũ 8, andũ 10, ona mekuĩla mbaka mbutinĩ. Na ũmũnthĩ ithyĩ ta ene matatũ nĩtũũngamisye maũndũ onthe ala tũkwetye, na twasya tũyĩsa kũthyũmũa mbaka twone aki sya wĩa witũ siyĩkwa, nũndũ ithyĩ nĩtũĩvĩte makoti manene kwa county government, tũkaĩva ngalama nene nĩ kenda tũ comply na mĩao ĩla yĩvo kwa NTSA. Lakini wasisya Probox ndĩ kĩndũ ĩcomplyĩte kwĩanana na NTSA, na nĩ ngalĩ illegal kũkua abiria. Yu ĩngĩ nĩmenda mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e mevo maovisaa ma kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmalikĩla katĩ na kũmina thĩna ũũ wa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa ngalĩ sya matatũ na ngalĩ ii sya Probox. Mwaisya ona ngalĩ mbingĩ sya Probox nĩsyĩkĩĩtwe tint, ioo sya tint, na nĩmwĩsĩ silikalĩ nĩĩleanĩte na ngalĩ ya abiria yĩna ioo sya tint. Kwoou ithyĩ ta ene matatũ twaisye nĩtwĩkuma twĩtetee wĩa witũ, nũndũ authorities ila syaĩlĩtwe ũtetea witũ, ambao nĩ traffic police, nĩmaemetwe nĩ wĩa woo. Nũndũ ngalĩ ii syakuana syĩsĩla lelũ, nĩsyĩkwĩthĩa asikalĩ asu ma traffic, lakini maisiũngamasya, lakini mesembany'a ngalĩ sitũ, makaimanthĩaa makosa, na ii Probox sikuĩtwe na andũ mbaka mbutinĩ, maisiũngamasya na maikũlasya kĩndũ. Kwoou twenda kwasya traffic police, kwa woni witũ ithyĩ ta ene matatũ, nĩmaemetwe nĩ wĩa woo, na nĩmo amwe matumĩte ũndũ ũũ wa illegal PSVs wĩntha wĩkinyĩĩte mũno vaa kauntinĩ ya Masakũ. Naw'o ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ, mateleva ma ngalĩ sya Probox o ũndũ ũmwe na ene nĩmaelesya kana ũthũkũmi woo nĩwaĩlĩte, nĩendaa ene ngalĩ sya matatũ kwĩtĩkĩla kũthũkũma namo na kwĩyũmĩanĩsya na ĩvinda ũndũ yĩendee na kũalyũka. County government twĩmĩkũlya nayo yĩeke kũnenga andũ aya iwanza, nũndũ maina RSL. Metũ compete kũthi kũla ithyĩ tũnengetwe RSL nĩ NTSA. Nũndũ entha nĩmaĩvĩte kĩndũ kwa county government, na maendete maithũkũma ta taxi, na maithũkũma ta taxi, mayaĩle ntha maithi maipick na kũdrop kĩla vandũ. Lakini waisya meuma vaa kũthi Kĩkĩma, kuma vaa kũthi Kathianĩ, naku mayaĩle ntha maithi, nũndũ nĩkw'o tũlicensiĩtwe ithyĩ kũthũkũmĩla kũkũ. Ngalĩ ii sya Probox syĩthĩĩtwe syĩkuana kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kwĩvo Kathianĩ, Kaanĩ, ũndũ ũmwe na isio ingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũũtinĩa nzũma nthĩ nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkomane saa 3:30 syavika, nĩendee na kũmanyĩthya. Nditũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa oyu, amba ũtiwa nesa.